Walokhu senga amaxesha. Ngoku phambi kokuba ndiye kulaa ndiyahamba kwakhona. Ndizawucela ingoma kaLungiswa. Idwala lam nilibize ngale ndlela uLungiswa ebisibiza ngalo eRhawutini. EJobe uLungiswa becula hayi nje nothi indaba yokudlala.
sekubhekele hayi ukuthi uzaba nolwazi ibizwi likaThixo lazini ngicela banonke ngokunikezela ifundisi amen ngenye imini sizawuyeka ukuphithizela phakathi kwethu nathi uThixo ngoba nje mandinikele nina bodade